retorn sus l'Estivada de Rodés, una edicion de transicion après l'encargament per la comuna de Rodés, ambé dis abséncias remarcadas, mai tanben de bònas passas. Sempre li balètis que recampan fòrça monde, de rescòntres literaris sus l'estand dau CIRDÒC, li concèrts, dau cinèma e dau teatre occitan, amé una representacion donada de Molière d'òc. Venguts di sèt ròdes d'Occitània, lis editors presentavan un escapolon de si produccions amé de rescòntres d'autors sus l'estand dau CIRDÒC. La nòva programacion musicala, mens de gròs grums qu'a passat temps, permeteguèt de conéisser de grops musicaus inedits, aquí Les Cousines du Quercy, tres joines violonistas. Sus l'estand de la Calandreta de Rodés, l'espaci fardatge, lo mascaratge, una animacion de lònga estimada per li drollets. A l'Ostau dei Joines e de la Cultura, lo Teatre de la Rampa presentava una de si reüssidas, Molière d'òc, un assajament de Monsieur de Pourceaugnac de Molière. Mon Diu, veiràs, mèfi, Jasús, mèfi, mèfi d'èstre suspreses, que se nos trobavan amassa, tot seriá perdut. Agachi-me tot bòrd e vesi pas res. Aicí, a Rodés, nos sèm regalats, i aviá monde, quasi la sala èra quasi comola, e de monde en mai d'aquò que tenon la lenga, que capiton. Donc, foguèt un plaser, es totjorn un plaser aicí a l'Estivada, e aquí encara mai, de veire tot aquel monde plan content perque sèm revenguts mai d'un còp a la fin. Qu'un mètge visitèsse un mòrt. Oh, mas mossur, vos disiá, la femna es totjorn aquí, que malauteja de mai en mai. Mas es pas de ma fauta. Li doni remèdi. Quant de còps fuguètz anat? 15 còps, mossur. 15 còps? E 15 còps. E garís pas? E nani, mossur, nani. Alavetz, estime que la malautiá es pas dins la sang. Ah, bon? La farem purgar 15 còps. 15 còps de mai? Per veire s'es pas dins las umors. 15 còps. Vaquí lo fin, aquò. Aquela pèça, sèm quatre per la jogar, quatre òmes, que normalament i a 70 personas sus l'empont, perque es un balet, e donc i a musicaires, i a dançaires, comedians, e aquí sèm quatre per far tot aquò. Donc, amai la musica, donc la fasèm a la votz. Bon, es tanben per dire un pauc l'estat ont ne sèm a l'ora d'ara al nivèl del teatre, es a dire que i a de reduccions budgetàrias per la cultura e tot aquò, donc menan lo monde a far de causas amé de mejans que son un pauc mens. Dormissètz plan? Est-ce que vous dormez bien, monsieur ? Oui, surtout quand j'ai bien soupé. Fasètz de pantais? Ah, mais est-ce que vous faites des rêves ? Si je fais des rêves, oui. De quina natura son? Eh bien, de la nature des rêves, mais enfin, avec une étrange conversation. Vòstras dejeccions! Pardon. Mossur, avec votre permission, je suis un stranger marchand flamand qui voudrait bien vous demander une petite nouvelle. Que i a, mossur? Mossur, vous connaîtrez point à cette ville un certain Monsieur Oronte? Suis-je tordu ou bossu ? Aprenètz de conéisser las gents. C'est vrai. Mossur es d'una mena de respectar. C'est bien dit. Persona de condicion. Oui, gentilhomme parisien. Òme d'esperit. Qui a étudié en droit. E que vos fa tròp d'onor de venir dins vòstra vila. Sans doute. Mossur n'es pas persona de far rire. Bah, assurément. E qual que siá que rirà de el aurà de faire amb ieu. Ai, e me venon de dire, me venon de dire que Mossur de Pourceaugnac es arribat. Oh! Oh, vaquí-lo, sens dobte, e mon còr me ditz: oh, qu'es bèl òme, qu'es goiat, qu'a bèl aire, e que soi contenta d'aver un tal espós. Oh, sofrissètz, mon paire, que l'abraci e que li manifèsti. Non, doçament, ma filha, doçament. Allez, allez, doçament, ma filha, doçament. Donc, venèm de jogar aquí, sortissèm aquí de l'empont, enfin, de la pèça Molière d'òc, qu'es lo títol d'aquela pèça. Donc, es una pèça de Molière, qu'es una pèça qu'es estada revirada per Marcel Esquiu, que a l'origina, enfin, la pèça que Molière a escrich se sona Monsieur de Pourceaugnac. Monsieur de Pourceaugnac, e donc es estada revirada per Marcel Esquiu. Mas cal saupre una causa, que dins aquela pèça, l'originala qu'escriguèt Molière, i a tota una sequéncia en occitan, notadament lo ròtle de Luceta, qu'es una femna que jòga aquí, èra escrich en occitan, pas en occitan en grafia, mès coma èra a Pesenàs, aviá pres aquela lenga en consideracion dins sa pèça Monsieur de Pourceaugnac. Mossur! Mossur! Ieu vos declari, ieu, mossur, que ieu soi sa femna. Eh? Sa femna, mossur. E que mossur, el, en passant a Pesenàs, el aguèt l'adreiça. Es una pèça que jogam dempièi 2 ans à peu près, qu'avèm jogat ja quauque temps. Es una pèça qu'avèm trabalhat amb Jean-Loup Roqueplan, qu'es un que faguèt la direccion d'actor, que aviá un uèlh de meteire en scèna un pauc, donc amb de mejans que son minimalistas, tres cadièiras, una escala e un dacòs aquí darrèr. Donc es mai que mai sul jòc dels personatges, amb Jean-Loup Roqueplan que demòra a Barcelona a l'ora d'ara. Es quauqu'un que trabalhèt, que trabalha encara tanben dins lo Puèi de Velai, aquí, del costat de Clarmont, d'Auvèrnha. Donc es quauqu'un que fa de teatre dempuèi longtemps e aviam decidit de trabalhar amassa e foguèt un plaser tanben al nivèl del trabalh. Vertat que i a, alors, i a tres biais, enfin, i a mantuna lenga, es a dire que i a la lenga de, i a lo francés, i a l'occitan, e puèi i a los accents tanben, perque Molière utilizava aquò, toti los accents dins la, donc, nautres tanben avèm utilizat d'accents que venon de l'èst, del nòrd, d'Itàlia, de causas atal. E es plan recebut pel monde. Es plan recebut lo fach que siague bilingüe o mesclat. Oh, bonjour, mademoiselle. Bonjour, monsieur. Que faire-vous là tout seul ? J'attends mes gens. Oui. Oh. Eh, eh, il faut lui donner de l'argent si vous voulez qu'il vous laisse partir. Ah oui. Mais oui, mais bien sûr, mais bien sûr. Eh, voilà. Oui. Ok. Voilà. Là. Aquí, tenètz. Encara. Ah. Il faut lui en donner d'autres. Hein ? C'est la règle ici à Rodez. À Rodez, c'est la règle. Alors, lo mot qu'aimi lo mai, lo mai, aquò lo mot amor, anam dire. Lo qu'aimi lo mens, gelosièr. Alors, lo còp de còr, n'i a mantun, ja, dins la vida, es la vida, quand même, perque es un plaser de viure, la vida es lo còp de còr. Après, i a un fum de causas, los rescontres, los rescontres amb lo monde que permeton d'avançar dins la vida, de rescontrar de monde, plan sovent son de còps de còr, la naissença de ma filha, per exemple, i a 20 ans, d'acòrd? Foguèt un còp de còr, e aquí tanben, al nivèl del trabalh, los rescontres al nivèl del trabalh, bon, plan segur, los rescontres amorós e tot aquò son totjorn de còps de còr. Lo rescontre, mai que mai, mai que mai, lo rescontre totes, totis. Pensi que la vida es aquò, es facha de rescontres, òm pòt pas demorar tot solet dins son endrech a se gratar lo monilh.